Kātaki pē ʻOpe ka ke meʻa mai ki muʻa ni ka tau kamata. ʻOpe, kātaki pē ka ke meʻa mai muʻa ki muʻa ki hē kae kamata ʻetau lotu. Kamata e fatongia e efiafi ni ʻi heʻetau lotu. Kole pē ke tau hiva pē veesi ʻe taha, 460 e himi. Tau kau ke fakamālōʻia. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻoku ke taki mai ʻemau fononga. Ko koe pē ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fakatūʻuta kimautolu ki he houa ko eni. ʻA e houa naʻe toka mai ki ai ʻemau ʻamanaki. ʻA e houa naʻe fai ai hono fakapolokalamaʻi ke fakakakato ai e fatongia ʻo e pō ko eni. Ko e fakafetaʻi ange ʻi homau lotu mo homau laumālie, ʻoku ke kei fakakoloa moʻui kimautolu mo ʻosi ʻa e ʻaho ni. ʻOku mau lea fakataha pē pea mo e Saame, ʻaho kuo fokotuʻu ʻe he ʻAfiona, ʻaho ia ke mau hākahaka ai, ʻaho ia ke mau fiefia, mau fiefia pē, fiefia pē ʻi he ʻEiki. Pea ko ia ʻoku mau fiefia ai he faingamālie ko eni, fakalaumālie lelei ʻa houʻeiki, kau matapā pea mo haʻa matāpule, kau fakataha pea mo e kau faifekau, kae ʻumaʻā e taʻahine puleako, Tupou High School, pea pehē ki he kau ngāue ʻapiako ni. Fakataha mo ia hoa e faifekau sea mālōlō pea mo siʻi ngaahi faʻē siasi, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē mālōlō, pea pehē ki siʻi ngaahi tamai, kae ʻumaʻā e Tuʻifua, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kau ako tutuku ʻapiako māʻolunga Tonga. Mau fakafetaʻi pē ko hoʻo ʻomi ke mau kau, mo ʻomi ke fakahoko ʻa e ʻamanaki naʻa mau fononga mai pea mo ia, ke fakakakato ʻa e lukuluku ʻo e sēniti. Koeʻuhi pē ko e fatongia ʻo e ako tutuku ki he ako lolotonga. ʻOku mau fakafetaʻi pē kiate koe ʻOtua, ʻomai faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e ʻamanaki ke kamata ʻemau fiefia mo e lukuluku ha kiʻi sēniti koeʻuhi ko e fatongia ko eni. Mau kole pē ki he Laumālie ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ho Laumālie ʻo fakapulupulu kimautolu ʻa e ivi pea mo e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. Maumau ivi ai ke fakakakato ʻa e fatongia. Ko e hā ha kiʻi lukuluku te mau fai, tuku ke ʻaonga ia ki he langa ako ʻoku fai. ʻAonga ia ki he minisitā ako kae ʻumaʻā puleako. Koeʻuhi ko e tokoni ki he ako, hako tupu ʻo e fonua, nau tāʻimālie ki sēniti, pea mo e ʻofa ʻe fai ʻe he kau Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili, pea pehē ki he siasi mo e siʻi kāinga ʻofa hono kotoa pē. Tuku pē ke hāʻele mai Laumālie ʻa e ʻAfiona. Tau ngāue pea mo koe ʻi he fatongia siʻi pea mo vaivai ʻo e efiafi ni. Hanga ʻe fofonga mai ʻa e ʻAfiona, ngona muʻa pea ke tali ʻa e foha lotu ʻoku mau fai. Mau lotu mo kole kotoa pē ngaahi tāpuaki ni, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō heni ki he faifekau ʻi he kamata lelei ko eni ʻetau feinga ʻo e efiafi ni, pea kuo tau hopo ki hala, pea ʻe fai leva ʻa e tauʻolunga fakaava ko ia ʻo e efiafi ni. ʻA kimoutolu ko ia e mātuʻa pea mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻoku mou ʻi heni he pō ni koeʻuhi pē ko e fakatangi naʻe ʻoatu pea mei he Kolisi Tutuku ʻa e Tonga High School ʻo Vaololoa. ʻOku mau talitali fiefia kimoutolu mo e fakafetaʻi ʻi he efiafi ko eni koeʻuhi ko e taulama hao ʻa e ʻEiki, tau toe aʻusia lelei mai ʻa e efiafi ni. ʻOku kole pē ki he fāmili ʻo e faifekau, ko homou taimi eni ke fakaava ai ʻa ʻetau koniseti ʻi he efiafi ni, ka tau laka atu. Pea kuo u ʻosi sio pē ki he fanga kiʻi tamaiki ko ē kuo nau maau mai mei he tuliki ki he tafaʻaki ko ē kau taʻahine. Mou meʻa mai ki muʻa ni. Pea fakamālō lahi atu kia Manu mo e fānau ʻi he tokoni mo e poupou ʻoku fai ki he tangataʻeiki faifekau. ʻOku pehē Sāmate foki ko e Kolisi Tutuku ʻa e 1967, mou poupou kātaki pasipasiʻi mai. Pea pehē foki kia ʻAna Sāmate Fihaki, ko e Kolisi Tutuku pē mo ia ʻo e Tonga High School. Pea ʻoku ou fakafetaʻi heni mo e fakamālō kia Haiti, pea mo e ongo finemui fakaʻofoʻofa ko eni te na kamata ʻa ʻetau koniseti ʻi he pō ko eni. Mālō ʻaupito. ʻIo, tō atu. Tō atu e tamaiki he fakaʻofoʻofa mo e talavou. ʻIo, tō atu. Mālie, mālie. ʻIo, ʻi. Ui, ui. ʻOua, ʻoua, ko e. ongo tamaiki tauʻolunga fakaava ʻo e pō ni, fakamālō atu kia Moʻunga ki he Loto ʻi he poupou, pehē ki he faifekau ʻOupei ʻi he kei manatu, koeʻuhi pē ko e ako tutuku. Pea fakamālō atu kia Haiti pehē kia Manu mo e fānau ʻi he poupou kuo fai ki hoʻomou tangataʻeiki ʻi he efiafi ni, ʻo lava ai ʻa e tauʻolunga mālie ko ia kuo tau mātā. Mou kātaki ʻo ʻai mai ha pasipasi. Ko e tekiteki foki ʻo e tauʻolunga fakaava, ko e paʻanga ʻe 5000. Pasipasi mai, pasipasi mai, tau fakamālō koeʻuhi ko e fuʻu paʻanga lahi ko eni kuo ʻomai, ko e tekiteki ia ʻo e ongo tamaiki tauʻolunga, ka ʻoku kei tānaki mai pē foki ʻi he efiafi ni. Hangē ko ē ko ʻeku lave ʻanenai ange, ko e maau pē, pea tala mai homou fasi, ka tau lele kitautolu. Pea mo e ngaahi tauʻolunga kuo maau, pehē ki he faiva ko ia ʻa e kolisi tutuku, ko e vaeua atu pē ʻetau polokalama e pō ni, teuteu mai e kau faiva, ke fakahoko mo hoʻomou faiva. Fakamālō atu ai pē, koeʻuhi ko e loto lelei, pea mo e loto toa, Kaloni Kakala Pasikala mei ʻAositelēlia, pehē kia Vili Vaeafisi, ko e ongo kolisi ia ʻo e pō ni. Mou pasipasi mai ki ai. Te u tuku ange ʻe au ki he tauʻolunga ko eni naʻa nau ʻosi maau mai pē nautolu ʻanenai. Matelita, ʻoku ou tui pē kuo maau homou tauʻolunga ʻamoutolu, koeʻuhi ka tau hoko atu tautolu ki ai, kae tātā mai pē haʻatau fasi fakamolemole ʻa e DJ. Tokolahi pē ʻetau fanga kiʻi fānau ko ia ʻoku nau lele takai holo heni he pō ni. Mou fakamolemole pē he fakaheleleu ko eni ʻetau fānau, ka ko e kau tulafale pē ki he koniseti ko ia ʻo e efiafi ni. Naʻe ʻoatu foki ʻa e fakaafe ki he tekina hangē ko ia ko e ʻApiako Māʻolunga ko Tupou ʻi Vakaloloa ni, koeʻuhi ko e fakatangi ko ia ʻo e efiafi ni. Pea pehē foki kiate kinautolu, kuo nau ʻosi ʻoatu kiate kinautolu ʻa e fakaafe ke nau kau mai ʻi he efiafi ni. ʻA e lolotonga ko ia ʻetau tali ki he tauʻolunga hoko mai, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa pea mo e tokoni kuo ʻosi ʻomai ki he tēpile, ko e ʻomai eni pea mei muli. ʻOmai eni mei he kolisi tutuku, ko Valamotu Savelio Walter. Ko Valamotu, naʻe hū ia ki he ʻapiako ʻi he 1976. Pea naʻe ko e ʻofa ʻa Valamotu pea mo hono fāmili ko e paʻanga ʻe 1000. Mou pasipasi mai. Pehē foki pea mo e ʻofa ʻa Viliami Fakavā pea mo Tufi Taufaʻāhau Fakavā, ko e paʻanga ʻe 1000. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, koeʻuhi neongo ʻenau ʻi muli, ka ʻoku nau kei tokoni mai pē ki he kolisi tutuku ko ia ʻa Vakaloloa. Ka ko eni kuo maau mai ʻetau tauʻolunga hoko, ʻa ia ko e tauʻolunga eni ʻa Mōsese Taufa, ko e 1978, Seini, hono hoa Seini Taufa, 1979. Kau mai ki ai pea mo Lautoa Finau, 1983, pea mo ʻAna, Hulita, ʻEseta, Pesi, pea mo e fāmili kotoa ko eni, Ko ʻenau tauʻolunga eni kuo maau, pea ko honau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Mou pasipasi mai ko e fasi, pea ko e langi ʻo e taʻahine tauʻolunga, ko e Hala Kuo Papa. Kātaki pē DJ, maau mai, taaʻi mai leva. Mālie, mālie. Pasipasiʻi mai ʻa e taʻahine tauʻolunga fakaʻofoʻofa ko ia ʻo e efiafi ni, fakamālō atu kia Matelita, pehē kia Seini. Poupou kuo fai kia Launoa ʻi he efiafi ni, ʻi hono fakahoko ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa Mōsese mo Seini, pehē kia Lautoa, ʻAna, Hulita, ʻEseta mo Pesi. ʻA ia ko ʻenau tekiteki e tauʻolunga ko eni, ʻo e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fakaava, ko e tauʻolunga fakaava, naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 5,710. 5,710, fakamālō lahi atu ʻaupito ki he faifekau, kia ʻOpei, pea mo e fāmili, ʻi he fuʻu paʻanga lahi ko eni kuo foaki maʻa e Kolisi Tutuku ʻi he efiafi ni. ʻA e tā mai pē ha tau fasi, ko ia pē kuo maau, kātaki fakahā mai ho langi tauʻolunga ka tau hoko atu. Teuteu mai ʻa e Kolisi Tutuku mo ʻenau faiva, ko ʻene taimi pē tala atu ai ke mou hoko, pea te mou hoko mai leva ʻi he efiafi ni. Mālō DJ. efiafi ni Mele, pehē kia Moʻungakeloto, ʻa e māfana ko ia ʻo e kiʻi fakatangi kuo fakahoko mei he ako tutuku ko ia ʻa e Tonga High School. Ka kuo maau mai e taʻahine tauʻolunga ia ʻo e kau tauʻolunga hoko. Pea mālō ʻaupito ʻAnamosi Kaka hoʻo lava mai he efiafi ni ke fakafofongaʻi ʻa e tauʻolunga ʻa Kaloni Kakala Pasikala ʻi he 1976, Vili Vaeafisi ʻi he 1989, Selafusi Haʻunga ʻo e 2015, pea pehē foki kia Piea mo Folauhola ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi atu kia Folauhola ʻi he loto lelei ke ʻomai ʻa ʻAnamosi Kaka haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e fāmili. Ko e fasi, Folauhola. Mālō, mālō DJ, pea ko e tekiteki e taʻahine tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 5000. Foki mai ke mai pale. Ko e tauʻolunga foki ko eni ʻa ia naʻe fakafofongaʻi ʻe ʻAnamosi Kaka. ʻA ʻene fakafofongaʻi atu ʻe ia e tauʻolunga Kaloni Kakala Pasikala, ko Vili Vaeafisi, Piea mo Folauhola, pehē foki kia Selafusi Haʻunga. Pea ko e tekiteki naʻe paʻanga 5000, ko ʻene maau mai pē toenga, ko e fakahoko atu. ʻI he taimi ni te u fakahoko atu ʻa e, ko e tauʻolunga ko ia ʻa Mōsese mo Seini Taufa, pea mo e fāmili, naʻe feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 1150. Pea ko e tauʻolunga foki ko eni naʻa nau loto pē ke fakamanatu ai pē, pea mo ʻAna Irene Fīnau Mone ʻi he efiafi ni. Pasipasi mai kātaki, pasipasi mai. Kuo aʻutaki mai foki he tēpile pea mo e tokoni, ʻa ia ko e kau kolisi tutuku, ko Lātū Uta Soakai, 1968, pehē foki ʻa Nonga Soakai, ko e faiako tutuku ia mei he Tonga High School, neongo naʻa ne ʻi he Kolisi Tonga. Pehē kia Sela Soakai, 2003, ko e head girl ia ʻo e ako, pehē foki ki he fika ua ʻi he taʻu, honau taʻu. Ko Toketā Sioeli Soakai, naʻe hui ia he 2006, ko ʻAlamita Soakai, 2007, pehē kia Sēmisi Soakai mo Toni Uta ʻi he 1972. Pea ko ʻenau tauʻolunga, ʻe feʻunga ia, hono tāpuni mai pē, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Pasipasi mai, pea ʻoku ou fakamālō atu, koeʻuhi ko e ngaahi tauʻolunga mo e ngaahi tokoni kuo aʻu mai ki he tēpile ʻi he taimi ni. Ko ia kuo hoko mai, fakahā mai ho langi tauʻolunga, lolotonga ia ʻoku lele ʻa e ʻomai he DJ haʻatau fasi. Naʻe tāpuni mai foki mo e tauʻolunga ʻa Sunia Siʻulua pea mo Solomone Siʻulua, paʻanga ʻe 1000. Pasipasi mai. Mālie, pea kuo maau mai foki pea mo e tauʻolunga ʻatautolu ko eni ʻoku hoko. Ka kimuʻa ia te u ui atu ko e tauʻolunga ko ia naʻe fakahoko ʻe ʻAna Mosikaka, ʻa e tauʻolunga ʻa Kaloni pehē kia Vili, Selafusi mo Piea mo Folauhola. Feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 5173. 5173. Mālō ʻaupito. Pea ko e tauʻolunga ko ia ʻa Sunia pea mo Solomone, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 1000. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Kevini Haʻunga pea mo ʻene fānau. Ko Kevini foki naʻe hū he 1983, pea naʻe toe hoko pē foki ko e faiako ʻi he ʻApiako Māʻolunga Tonga, ka ʻoku ʻi heni pea mo ʻene fānau, ʻa ia ʻoku nau ako pē foki ʻi he Tonga High School, ko Siu Kitaula, ʻa ia ʻoku lolotonga form 7 ia ʻi he taʻu ni, pea mo Huahulu pē, naʻe form 7 ʻi he taʻu ko Kevini mo meʻa. Ka ko eni ʻoku ʻai honau fasi. Ko ia foki Huahulu. Mālie, mālie. Mālie, mālie. faingamālie ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia Huahulu pehē ki he fānau ʻi he fakafofongaʻi ʻa hoʻomou tauʻolunga ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e tauʻolunga ko ia naʻe fakahoko ʻe Melitapā māfana ko eni ʻanenai, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 64. Paʻanga ʻe 64, pasipasiʻi mai ia, pasipasiʻi mai ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa Melitapā. Pea ko e te u ui atu pē kau kolisi tutuku ko eni, naʻa mou pehē moutolu ia ʻoku ʻikai ke fie ui homou hingoa ʻi he efiafi ni, ka koeʻuhi pē ko e tuku atu ko ia pē ʻoku māfana ke hoko, pea hoko mai ia. Ka ʻoku tau fiefia foki koeʻuhi ko Lesila Lokotui Tōʻia, ʻoku ne ʻi heni, pehē kia Nūnia Tōʻia, pea mo Uike Lotu, ʻoku lolotonga ako pē he Tonga High School. Ko e faʻahinga ia pea mei he fāmili ko eni Tōʻia. ʻOku kau mai foki mo Kefi, Kefi Māpili, ko e toʻu ia ʻe 1992, pehē foki ki heʻene ongo tamaiki ko Meleʻofa Mafi, ko e matāpule lahi pea mo e tax ʻa e Tonga High School ʻi he 2017, ka naʻa ne hū ʻi he 2013. Pehē foki ʻa ʻAmelia Mafi, Sulieti Māpili Junior, kātaki ko e 2019, naʻa ne tax ai, ʻEsitā Māpili, pea pehē foki kia Tēvita. ʻOku tau fakamālō foki koeʻuhi ko Tiofilusi Tiueti, pea mo hono hoa, Tangoi Tiueti, neongo ʻoku na ʻi Nuʻusila, ʻa ko e toʻu ako ia 1982, ʻoku poupou, ʻoku ʻi heni ai ʻa e fineʻeiki ʻa Supiesi. Pehē kia Fīnau Kauvaka, ko e 1984, ʻElisapeta Kauvaka, ʻi he 2000, naʻe lava ia ʻi he 2019 mei he Tonga High School. ʻOku pehē foki kia Makalita ʻOtunuku, ko e faiako tutuku. Pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ko Tupou Loata, 2006, ko Keino Lātū, Laumanu Lātū Tavake, pehē kia Mōsese mo Moana Lātū. Ko e kau kolisi tutuku ia 1998 mo e 2006. Ko ʻAna Maui Taufa, Keasi Taufa, Tuʻipulotu Taufa, pehē kia Suli Taufa. Ko e fāmili ko ia ʻo Tēvita Polaʻapau, pea mo ʻene fānau, lava foki pea mo e tauʻolunga ko ia ʻa Kevini Haʻunga pea mo ʻene fānau, pea ʻi ai pea mo ʻEva Tuʻipeatau Tuʻuholoaki, pea mo Metuisela Tuʻuholoaki, ko Saia Tapā, ʻUngatea Tapā, Tapenisa Tapā, pehē kia Kalisi Tapā mo Saia Penitani. Ko Lavinia Heimuli Ika, pea mo Fifita Ika, ʻoku pehē foki ki he senior mistress ko eni ʻa e Tupou High School, ko Katalaine Mafi, ko Melelini Fifita Moli, Viliami Pone, Mamaloa Tupuivaha. ʻOku kinautolu nau fakakaungātāmaki ʻi he ʻapiako ni, ka ʻoku nau māfana ke fai ʻa e tokoni ki he ʻapiako. ʻIkai ke ngata ai, ka ko Fakaola Tuʻakoi Lēmani, ko e tutuku ia ʻo e 1988, 1988, pehē foki he fāmili ʻo Lute pea mo Pole Tuhoko, Kalafitoni neongo kuo ne pekia, pehē kia Patrick Pole, Sio Makaafi mo hono fāmili, naʻe ʻi ai ʻa Meleoni pea mo Mele, ko Pelinitā Tauʻaho Faletau, neongo kuo ne siʻi pekia, ka ko e 1970 ia, pehē kia ʻEvelini Faletau Fifita. Ko ʻAmipeliasi ʻAhokava, fakamakapuna ʻo ʻAna mo Tā ko e Foʻou Toʻa, Sione Tutulu Fīnau, pea mo e fānau, pea pehē foki kia Silivia ʻAtiola Junior, pea mo Lupe ʻAtiola, ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni, fakamālō atu hoʻomo fie kau mai ʻi he kolisi tutuku ko eni ʻa Vaololoa. Pea ʻoku fakamāfana koeʻuhi ko e aʻu mai ko ē ki he taimi ni, teʻeki ke lava houa 1, ko e sēniti ko eni kuo maʻu ʻi he tēpile he taimi ni, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 34,000 352. 34,352. Mālō ʻaupito. Kātaki tā mai ha tau fasi.